called vector product. A is multiplied with B sine theta. So when it is a cross product, the cross product is a vector quantity. So we also have to specify the direction of that product. And we saw that on the camera last class. Yes, I remember that when we do the vector product, A cross B will be AB sine theta, but it has a direction also, and that direction is represented by a unit vector n cap. N cap is perpendicular to the plane, and the direction of n cap is given by the right hand thumb rule. You curl your finger from first vector to second vector. Thumb gives the direction of this cross product or vector product. So if it is anti-clockwise, your thumb is coming out of the plane, n cap is out of the plane. If it is clockwise, then it is into the plane. And then we discussed some of the properties also, like what does it represent? Cross product represent what? Govind, what does cross product represent? Or where do we use the cross product? To find the area of a triangle. अगर एक साइड वेक्टर है A and triangle के दूसरे साइड का वेक्टर है B, then the area of that triangle is given as half of magnitude of vector A cross B. And for the parallelogram, it will be A cross B. This we did. Area of triangle is half into magnitude of A cross B, and area of rectangle is area of parallelogram is A cross B. Now, and then we did also for the unit vector. So unit vectors का जब हम cross product करते हैं, I cross J will be K. ये last class में कुछ hand rotate करके शायद हमने किया था, है ना? You remember it? I cross J is K and it follows a cyclic order. किसी वेक्टर का खुद के साथ क्रॉस प्रोडक्ट 0, J cross J is 0. K cross K is 0 and I cross J will be K. J cross K will be I. K cross I will be J. This we have done, and if we reverse the order, if we reverse this order, it will become negative. Like J cross I will become minus K, K cross J will become minus I, and I cross K will become minus J. That is the cross product of unit vectors. So if we have two vectors, vector A is in terms of its component AX I cap plus AY J cap plus AZ times K cap, and vector B is BX I cap plus BY J cap plus BZ times K cap. Right, so if the cross product of these two vectors A cross B, this is calculated by using either you can use the longer approach, multiply these two and apply these formula that I cross I is 0, I cross J is K, or there is a shortcut method that we can write this in terms of a determinant. Determinant पढ़ा है आपने? Determinant you have done, I think it's in class 12. So determinant को हम use करते हैं. Determinant is nothing but it's like a square kind of tabular arrangement. So it will be 2 cross 2, 2 rows, 2 column, 3 rows, 3 column, 4 rows, 4 column. So इसमें हम क्या करते हैं? First row is always ijk. Second row is the component of second vector, which is ax, ay, and az.
The element of third row will be the component of third vector, which is bx, by, and bz. Cross product we represent by using determinant. It will be easy because otherwise it will be quite lengthy. And determinant is a specific concept in maths which is used for solving the higher order equation, or when there are multiple variables. Then we use this to solve the equation or find the roots of the equation. अब डिटरमिनेंट को यूज करके कैसे सॉल्व करते हैं वो तो आप मैथ्स में पढ़ेंगे, बट क्रॉस प्रोडक्ट और वेक्टर प्रोडक्ट ऑफ एनी टू फंक्शन can be easily represented in terms of a determinant. So when we have to find the value of determinant, we have choice. We can open with respect to any of the three rows or any of the column. That is again a property of maths, but for simplicity, we always open with respect to the first row. With respect to the first row, which is I, J, and K. शायद ये आपने इतनी सारी क्लास में भी पढ़ा है, as we mentioned some of you. A I J K A X A Y A Z. So इसमें जैसे पहला टर्म हो गया वो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम का टर्म हो गया I. First row second column term is J. First row third column is K. And similarly B X B Y and B. When we have to open a determinant, we have choice. हम किसी भी रो से ओपन कर सकते हैं, बट हम करेंगे पहली रो से. So when you take first row and first column, which means first element, it is I cap. Leave that row and leave that column. बाकी जो बचेगा उसको हम बोलते हैं minor of this. So you just note it down, the remaining one. Correct? Leave that row and that column which was the element belong to. So it was 1 1. You remove that. Leave that complete first row and first column. Then left is first row first column. So leave that row, leave that column. बचेगा क्या? A Y A Z and B Y B Z. फर्स्ट रो में हम पॉजिटिव लेते हैं. सेकेंड रो जब ओपन करेंगे तो J के साथ नेगेटिव साइन. J is taken negative. Again leave that row and leave that column. So the minor which is left is AX BX AZ BZ. Then the third element is K cap. Leave that row and that column. It is AX AY BX BY. This is the opening of the determinant. अब इसमें ये डाउट हो सकता है कि फर्स्ट और थर्ड में तो हमने पॉजिटिव रखा है और सेकंड में नेगेटिव. I is positive, K is positive, Y, J is negative. Anyone wants to explain this? यहाँ तक समझ में आ रहा है. क्रॉस प्रोडक्ट को लिखने का इजियर तरीका है डिटरमिनेंट. अगर आपको डिटरमिनेंट नहीं यूज करना है तो आप बिल्कुल स्टार्ट हो जाओ. मल्टीप्लाई दिस विद दिस. आई क्रॉस आई जहां पे आएगा वहां पे 0 पुट कर देंगे. फर्स्ट रो एंड फर्स्ट कॉलम से जितने भी फैक्टर्स होते हैं इसमें हम मल्टीप्लाई करते हैं. जस्ट फॉर योर अंडरस्टैंडिंग आई एम टेलिंग यू. -1 to the power x plus y is the coefficient where x is order of row and y is the order of column. इसमें i के साथ भी ये -1 का प्रोडक्ट पावर 1 + 1 होगा बिकॉज दिस इज फर्स्ट रो एंड फर्स्ट कॉलम. जब हम j में जाएंगे तो ये फर्स्ट रो का सेकेंड कॉलम है. So there will be y, x is the row, position of row,
एंड y इज द पोजीशन ऑफ कॉलम, हम किस एलिमेंट के लिए ओपन कर रहे हैं. So always there is a product of -1 to the power x plus y. X is row, y is the position of column, and now we will multiply in the second case. It is first row and second column, so 1 plus 3 become odd. -1 to the power odd will become negative. The first or third column लेंगे, first row and third column, then 1 plus 3 become again even. So -1 की पावर इवन जब भी होगी तो वो पॉजिटिव हो जाएगा, और -1 की पावर ऑड होगी तो -1 टू दी पावर ऑड होगी तो वो नेगेटिव हो जाएगा. दैट्स व्हाई आई के साथ ये 1 प्लस 1 पॉजिटिव है, इसलिए 1 इवन नंबर है. जे के लिए 1 प्लस 2 दैट इज नेगेटिव. -1 क्यूब इज नेगेटिव -1. सो आई में पॉजिटिव, के में पॉजिटिव और जे में नेगेटिव, इसलिए यहाँ पर सेकंड वाले टर्म में -10 आ जाता है. जब हम इसको फर्दर ओपन करेंगे then we multiply diagonally and subtract. I cap AYBZ minus AZBY minus J cap AXBZ minus AZBX. K cap AXBY minus AYBX. So this is the overall formula for the cross product of vector A cross B. But इसको इस फॉर्मेट में याद करना थोड़ा मुश्किल है, खतरनाक है. AYBZ minus AZBY minus J cap AXBZ minus AZBX plus K cap AXBY. अगर याद कर सकते हो तो कर लेंगे, बट हम इसको determinant form में put करके and then we will calculate. So rather than remembering this, it is easy to write this determinant format and then open using the determinant rule. तो जब भी हम दो वेक्टर्स का प्रोडक्ट करेंगे, we will use the approach, we will use the vector cross product approach, right? Cross product is anti-commutative. There is no commutative law. A cross B is not equal to B cross A. It will be in opposite direction. अगर हम दो वेक्टर्स के बीच का एंगल निकालना चाहते हैं क्रॉस प्रोडक्ट यूज करके तो निकाल सकते हैं, बट देन वी हैव टू यूज द magnitude of A cross B vector divided by magnitude of A into magnitude of vector B, where theta is angle between vector A and B. करेक्ट. सो रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स के फॉर्म में हम वेक्टर को ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं. सो टू वेक्टर्स आर पैरेलल. टू वेक्टर्स आर पैरेलल, ये कैसे पता पड़ेगा? अगर वेक्टर ए और बी का क्रॉस प्रोडक्ट 0 आ जाए. if two vectors are parallel if two vectors are parallel, then A cross B vector will come out to be. वैसे तो एक और तरीका होता है टू वेक्टर्स को पैरेलल रिप्रेजेंट करने का. टू वेक्टर्स आर पैरेलल, देन वेक्टर A will be n times B, बिकॉज दोनों की डायरेक्शन सेम है, केवल मैग्नीट्यूड ही डिफरेंट है. और we can prove that their cross product is going to be 0. 0 मतलब null vector, so the magnitude will also be coming out to be 0. अनदर एप्लीकेशन था क्रॉस प्रोडक्ट का. हम क्रॉस प्रोडक्ट को यूज करके एरिया निकाल लेते हैं. एरिया, एंड देन वी कैन फाइंड आउट द एरिया ऑफ द पैरेललोग्राम और एरिया ऑफ द ट्रायंगल फॉर्म बाय इट. ये डिटरमिनेंट मेथड आगे समझ में, तो हम एक क्वेश्चन करके देख लेते हैं. एग्जांपल, calculate a unit vector perpendicular to
calculate unit vector perpendicular to vector A, which is 2i plus j plus k, and vector B, which is I minus j plus 2k. इन दोनों वेक्टर्स के परपेंडिकुलर होना चाहिए, which is only possible if it is a cross product. The cross product is perpendicular to both of them. A cross B will be perpendicular to both by using the cross product formula. राइट हैंड रूल से जब हम a क्रॉस b कैलकुलेट करते हैं, इट कम्स आउट आइदर आउट ऑफ द प्लेन और इनटू द प्लेन. पहला फर्स्ट एलिमेंट इज ijk, सेकंड रो इज द कंपोनेंट ऑफ सेकंड वेक्टर, थर्ड रो इज कंपोनेंट ऑफ थर्ड वेक्टर 1 minus 1 and 2. गोविंद, गोविंद, गोविंद. Okay. Very nice. To open this determinant, again we start from the first element. Sir. I. हाँ बेटा. Sir, I've connected my mic specially, sir. I cannot actually speak, sir. There's a problem. So there's a problem. Okay. लेट रिस्पॉन्स किया आपने. ठीक है. आई कैप करेंगे तो नीचे का ये 2 1 छोड़ देंगे, जेके छोड़ देंगे, देन क्रॉस मल्टीप्लाई 2 माइनस ऑफ माइनस 1. 1 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, देन माइनस ऑफ माइनस 1 इंटू माइनस 1. सेकेंड टर्म में निगेटिव लेते हैं, माइनस जे, लीव दैट रो एंड कॉलम, बचेगा 2 इंटू 2 विच इज 4 माइनस इट विल बी 4 माइनस 1. और जब के कैप के लिए करेंगे, लीव दैट रो एंड कॉलम, 2 इंटू माइनस 1 दैट्स माइनस 2 minus 1. 2 minus of minus 1 is 3i and minus 3j minus 3k. So 3i minus 3j minus 3k, that is the cross product. हमें कैलकुलेट करना है यूनिट वेक्टर. यूनिट वेक्टर कैलकुलेट करने के लिए वेक्टर को उसी के मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर देते हैं. ये समझ में आ गया क्रॉस प्रोडक्ट कैसे आया? हाउ वी ओपन दिस? आई जे के, पहला एलिमेंट लेंगे तो दिस रो एंड दिस कॉलम इज लेफ्ट, बचा 1 into 2, so 2 minus of minus 1 into 1, so that will be 3. And then second step, second element j is negative, सेकेंड एलिमेंट नेगेटिव हो गया, उसको हमने माइनस कर लिया, देन 2 into 2 4 minus 1 into 1 that's 3. थर्ड एलिमेंट इज k, लीव दैट रो एंड कॉलम, 2 into minus 1 is minus 2 minus of minus 1, so that become minus 3. 3i minus 3j minus 3k. जब हम इसे वेक्टर को मल्टीप्लाई करते हैं, यूनिट वेक्टर के लिए हमें उसके डायरेक्शन के वेक्टर को यूनिट वेक्टर में मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर देंगे. Unit vector along A cross B, that will be A cross B divided by
A cross B divided by its magnitude. So this is 3i minus 3j minus 3k. और फिर जब उसके magnitude से so 9 plus 9 plus 9 which is 27. Root 27 is 3 root 3. I minus j minus k divided by 3 root 3. So the unit vector is I minus j minus k divided by root 3. The formula for this is a unit vector along A cross B. Right? Very nice. So हम वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट जब भी करते हैं मल्टीप्लाई A cross B divided by magnitude of A cross B. So unit vector is vector divided by its magnitude. ये तो हो गया एक हमने एग्जांपल कर लिया जिसमें क्रॉस प्रोडक्ट कैलकुलेट करना है. Now the question says calculate the area of parallelogram. Calculate the area of parallelogram if its adjacent sides are. So इस क्वेश्चन में तो लिखा हुआ था कि हमें एरिया क्रॉस प्रोडक्ट कैलकुलेट करना है. नाउ द क्वेश्चन इज फाइंड द एरिया ऑफ ट्रायंगल और द पैरेललोग्राम. फाइंड द एरिया ऑफ ट्रायंगल formed by two vectors. Formed by vector A is 3i plus 4j and vector B is minus 3i plus 7j. So ये दो वेक्टर्स एडजेसेंट साइड है किसी ट्रायंगल का और हमें इसका एरिया निकालना है. द एरिया व्हिच इज फॉर्म्ड बाय दीस टू ट्रायंगल्स. So area of this triangle is half magnitude of A cross B. This is half. अब A cross B कैलकुलेट करने के लिए again we will use IJK. We'll use IJK. I is 3, J is 4, K की वैल्यू 0. सेकेंड वेक्टर में I का कंपोनेंट -3, J का कंपोनेंट 7 और K का कंपोनेंट 0. So now open this. ये हाफ ये जो बाहर वेक्टर लगा वो मॉड था एक्चुअली और डिटरमिनेंट है. तो पहले डिटरमिनेंट की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे क्रॉस प्रोडक्ट और फिर उसका मॉड निकालेंगे. सो टेक I कॉमन. 4 into 0 minus 7 into 0 0. सेकेंड वाले में J नेगेटिव हो जाएगा. 7 into 3 that is 21 minus 4 into minus 3 that's minus 12. And the last one is K cap. Sorry, एक मिनट क्या हुआ ये J वाले में गड़बड़ हो गया. जब हम J करेंगे तो leave that row and that column. 3 into 0 0 minus 3 into 0 0. K cap में 21 minus of minus 12. So पहले टर्म तो 0 ही आ गया because I into 0. सेकेंड टर्म में भी 0 आ गया. थर्ड टर्म में आ गया 33. 33 K cap उसका मैग्नीट्यूड 33 आ जाएगा डिवाइड बाय 2. So 16/5 square unit or square centimeter हो गया. This is the area of the triangle form. हम ट्रायंगल के एडजेसेंट साइड के वेक्टर्स का क्रॉस प्रोडक्ट निकालेंगे फिर उसका मैग्नीट्यूड निकालेंगे. If this is if this is for the area of parallelogram तो हम हाफ से डिवाइड नहीं करते. Then this would have been 33 only. Area of triangle formed by these two sides is half of magnitude of A cross B. Area of parallelogram formed is A cross B. Right? बेटा समझ आ रहा है? राधिका? Yes.
क्या हो गया, कोई बोल नहीं रहा है? रौनक, रौनक इज नॉट इन द मीटिंग, वेरी नाइस। अच्छा, लोग चैट पे लिख रहे हैं, I cannot speak mic problem, yes sir, fine। क्रॉस प्रोडक्ट कैलकुलेट करने के लिए वी यूज द डिटरमिनेंट अप्रोच। डिटरमिनेंट का एंगल, डिटरमिनेंट के लिए हम कैलकुलेट करते हैं राइट, परफेक्ट। सो एरिया ऑफ ट्रायंगल और एरिया ऑफ रेक्टेंगल, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम। सो एक और फॉर्मूला हम यूज करते हैं फॉर एरिया ऑफ पैरेललोग्राम। इंस्टेड ऑफ द साइड्स, if the diagonal vectors are known, if the diagonal vectors are known like a and b, these are the two parallelogram sides. One of the diagonal is d1, another diagonal is d2. Area of this parallelogram, एक तो फॉर्मूला था हाफ, सॉरी, एक फॉर्मूला था वेक्टर a क्रॉस b का प्रोडक्ट, magnitude of vector a cross b, and this can also be calculated by magnitude of half of cross product of d1 and d2. ये हमें अभी प्रूव करना है। Prove that area of parallelogram can also be written as half into d1 cross d2. d1 is a plus b, vector d1 is vector a plus vector b, and d2 is a minus b. ये हम पढ़ चुके हैं। दो वेक्टर्स जो हैं डायगोनल्स के, the diagonal represent, one represent addition, another represent summation. So half d1 vector cross d2 vector, d1 is a plus b and d2 vector is a minus b. This is the area of a parallelogram. A cross a will be 0, minus of a cross b plus b cross a and minus b cross b, that is 0, right? The vector d1 and d2 को जब हम प्रोडक्ट करेंगे, so a cross a will be 0 because they're in same direction, b cross b will be 0 because they're in same direction, और a cross b को हम b cross a भी लिख सकते हैं, या we can write this as minus of 2 times a cross b। क्योंकि ये मॉड है तो माइनस का फर्क नहीं पड़ता है, कैंसिल आउट हो जाएगा। जो a क्रॉस b का मैग्नीट्यूड होता है सेम इज द मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर b क्रॉस a, ओनली द डायरेक्शन इज अपोजिट, ओनली द डायरेक्शन आर अपोजिट। So the area of the diagonal, area of the parallelogram is half of d1 cross d2, or it will be a cross b. A and b are the sides of the parallelogram, or d1 and d2 are the vectors along the diagonal. So हम दोनों में से किसी भी फॉर्मूले को, like there is a question given, question number 19 on SL Arora, the diagonals of parallelogram are represented by vector 3i plus 2j minus 7k. बेटा समझ में नहीं आ रहा हो तो बोल देना, कोई कुछ बोल नहीं रहा है। More of maths, but हम सारी मैथ्स खत्म कर लेते हैं पहले, then we'll come back to physics। एक पैरेललोग्राम के अगर हमें डायगोनल्स पता है वेक्टर फॉर्म में तो हम उसका एरिया कैलकुलेट कर लेंगे। Diagonals of parallelogram are given by
D1 is 3i plus 2j minus 7k, and the second D2 is 5i plus 6j minus 3k. अब पहले हम D1 क्रॉस D2 निकाल लें, फिर हम उसका क्रॉस प्रोडक्ट निकालेंगे, राइट? D1 क्रॉस D2, फिर हम उसका मैग्नीट्यूड निकालेंगे. सो i j k, D1 के कंपोनेंट है 3 2 minus 7, D2 component 5 6 and minus 3. Now open this. I leave that row and column 2 into minus 3, that is minus 6, minus of minus 42, so that become plus. Second वाले में minus j हो गया, leave that row and column 3 into minus 3 minus 9, minus minus plus, that become 35. K वाले को पॉजिटिव लेते हैं, I पॉजिटिव, K पॉजिटिव, J is negative, so K में leave that row and column 6 into 3, that is 18, minus 5 into 2, that's 10. So 36 I cap plus 26, sorry, minus 26 J cap plus 8 times K cap. ये आ गया वेक्टर. अब अगर हमें मैग्नीट्यूड निकालना है, अगर हमें एरिया निकालना है, एरिया इज हाफ ऑफ mod of D1 cross D2, area of this parallelogram, if we know the diagonal vectors, will be given as half into magnitude of D1 cross D2. Half into magnitude of 36i minus 26j plus 8 times k. 18i minus 13j plus 4k. 18i 2 से डिवाइड कर दिया, 18i minus 13j plus 4 times k, इसका मैग्नीट्यूड root of 18 square plus 13 square plus 4 square. जितना भी आएगा कैलकुलेट करना. This is these two questions I took from the SL only. Yes. So वेक्टर के हमने ऑलमोस्ट सारे कॉन्सेप्ट कर लिए हैं. वेक्टर्स को कैसे ऐड करते हैं, कैसे सब्ट्रैक्ट करते हैं, and how do we use vector to calculate area, how do we use vector to find, to show that two vectors are perpendicular to each other. ठीक है. So ये थोड़ी सी मैथ्स थी. Again it's little boring for me as well, but it's required so that we can apply this in the questions. Now come back to motion in plane. हम कर रहे थे kinematics. Kinematics का पहला part था motion straight line और rectilinear motion. Now a body is moving in a plane. So when a body moves in a plane, there will be two coordinates changing simultaneously. If it is moving in xy plane, then x coordinate and y coordinate is changing. If it is moving in yz plane, then y coordinate and z coordinate will be changing. Accordingly, we will have to define at least two such coordinates which will govern the actual motion. Fine. So if a body is present in xy plane, उसके पोजीशन को रिप्रेजेंट करने के लिए हमारे पास एक ऑप्शन है पोजीशन कोऑर्डिनेट, और दूसरा ऑप्शन है वी कैन राइट इट्स पोजीशन वेक्टर. So position vector of any particle, if it is in 2 dimension or it is in 3 dimension, position vector of a particle will be given as x coordinate and y coordinate. So let's say point P lies here, its coordinate is x comma y. Position vector is defined as the vector joining origin to that point, that is r vector or position vector. The vector joining the particle to the origin of the system. Joining particle to the origin of the system is defined as position vector. अब अगर वो 2D में है तो केवल दो कोऑर्डिनेट्स होंगे, अगर वो 3D में है then there will be three coordinates x, y and z. So origin का कोऑर्डिनेट 0, 0,
0,0 को x, y तक ज्वाइन करने वाला जो वेक्टर होगा, दैट वेक्टर इज, यूज दैट अप्रोच ऑफ वेक्टर रेजोल्यूशन, या फिर इसका x कोऑर्डिनेट है x, the length along y axis is y, so it becomes x times I cap plus y times j cap. The position vector, which is the vector joining origin to that position at that particular instant of time, it will be given as xi plus y times j cap. Right? Just a second. बड़ा समझ आ रहा है ना? बहुत सन्नाटा है आज क्लास में। कार्तिकेय, यस सर, आ रहा है सर सर। position vector when a body lies in two dimension plane, it is xi plus yj. When the body lies in three dimension, तो हम उसको three components में express करेंगे. Like this vector r has two components, one along x, another along y. xi plus y times j. ओके, सो दो वेक्टर्स को ज्वाइन करने पे, दो पॉइंट को ज्वाइन करने पे जो वेक्टर मिलता है, दैट इज कॉल्ड डिस्प्लेसमेंट वेक्टर. अगर ये 3D में है कोई पार्टिकल जिसका कोऑर्डिनेट है x, y, z, which will be in 3D, then we write its coordinate as xi cap plus yj cap plus z times k cap. The origin coordinate will be written 0, 0, 0, and join this origin to the point P. इसका जो position vector आएगा, that vector, if point lies in space, right, in three dimensional space at coordinate x, y, z, then its position vector will be given as x I cap plus y j cap plus z times k cap. Got it? So position vector क्या represent करता है? किसी इंस्टेंट पर क्या पोजीशन है? राइट, पोजीशन वेक्टर से हम डिस्प्लेसमेंट भी कैलकुलेट कर सकते हैं. ये तो एक्स्ट्रा केस हो गया व्हेन इट इज इन 3D. पोजीशन वेक्टर मतलब इट इज रिप्रेजेंटिंग द पोजीशन, either we write coordinate or we write its position vectors xi plus y times j. To calculate the displacement, डिस्प्लेसमेंट का मतलब एक पोजीशन से दूसरे पोजीशन पर अगर पार्टिकल मूव करता है in 3D or in 2D space, then we have to write the displacement vector. In the motion straight line, it was moving only in one direction, so we can write it as x2 minus x1. Now it is moving in 2-dimension or 3-dimension space, so we will represent this by a vector joining initial position to final position. अभी हम 2D में लिख रहे हैं, इसको हम 3D में भी यूज कर सकते हैं by the same logic. Just we have to add one more component, that will be z.
So initial position is x1, y1, and after certain time, suppose the position become x2, y2. Initial position vector is r1, final position vector is r2. Position vector is a line joining origin to that point. From initial to final, if we join that, that gives the displacement vector. So displacement vector we suppose represent by delta r. Position vector at time t is equal to 0 or the initial position when particle is at a coordinate of x1, y1. When this coordinate is x1, y1, the initial position vector will be x1 I cap plus y1 j cap. So after a certain time, when the particle goes to x2, y2, then the position vector after certain time, it becomes x2i plus y2j. Correct? So just like the displacement, we calculate final minus initial. Likewise, here we do final position vector minus initial position vector. डिस्प्लेसमेंट के लिए अब यहाँ पर हम वेक्टर ट्रायंगल अप्रोच लगाते हैं. The displacement is line joining initial position to final position. So हम join करेंगे A को B से and that vector represent displacement vector. Displacement vector is along the line joining A to B. Initial position को final position से join कर लेंगे and that will be the displacement vector. Apply the triangle law of vector addition here. पहला वेक्टर है r1, इसके टेल में हम डेल्टा r ऐड कर रहे हैं. Apply that vector triangle method r1 plus delta r and that becomes r. Delta r, that change in position vector is r2 minus r1. This will be called displacement vector. दूसरा तरीका हमने किया था किसी भी वेक्टर किसी भी ट्रायंगल में जब हम हेड टू हेड ज्वाइन करते हैं तो हम r1 के हेड को r2 के हेड से ज्वाइन कर रहे हैं. When we join head to head, that gives the difference. So it will be r2 minus r. Tail to head join करने पे summation मिलता है, head to head join करने पे difference मिलता है. So it will be r2 minus r1. Displacement vector from A to B. In this vector triangle, apply the triangle law of vector addition, or we can use that this definition of displacement. Final position minus initial position. यहाँ पे हम position को represent करना है in terms of the vector coordinate, in terms of its ijk coordinate. x2i plus y2j. All the calculation is exactly similar. The only difference is we have to use 2 or 3 components if the body is moving in 2D or 3D. x2 minus x1 I cap plus y2 minus y1 times j cap. This is the displacement vector. x1 y1 को x2 y2 से ज्वाइन करने पे जो डिस्प्लेसमेंट मिलेगा that will be x2 minus x1 I cap plus y2 minus y1 j cap. Fine. So this displacement vector we know it's in time t. So obviously if we divide by time, average displacement upon total time taken will become average velocity. Average velocity is the total displacement divided by total time taken.
right? So from the position vector, if you do final minus initial, that gives the displacement average in a time interval of t. So displacement upon time, total displacement divided by total time is average velocity. And if we differentiate that position vector, it will give the instantaneous rate of change, that will be instantaneous velocity. डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ उसका अगर मैग्नीट्यूड निकालना है कितना डिस्प्लेसमेंट है न्यूमेरिकली देन विल फाइंड द magnitude of this vector. Now if we have to calculate the velocity of a particle moving in two dimension or moving in a plane, so velocity of a particle, if we have to calculate average velocity, तो हम average velocity के लिए total displacement divided by total time कर लेंगे. Instantaneous velocity के लिए we have to do the rate of change. Average velocity is total displacement by total time. Displacement divided by total time. When the body is moving in 2D, then we have the displacement as displacement vector. Instead of using that r, we will use delta r divided by total time taken t, और delta r आ गया x2 minus x1 I plus y2 minus y1 times j plus z2 minus z1 times k cap. अगर ये z अगर ये 3D में है तो if otherwise it will be just the first option, first two components, right? If the particle is moving in 2D तो बस केवल ये j तक होगा. If the body is moving in 3D then it will be having one more k cap component. Average velocity of this particle will be given by this delta x by delta t I cap plus change in y coordinate divided by time taken j cap, और फिर हम इसका मैग्नीट्यूड निकालेंगे तो वो एवरेज वेलोसिटी आ जाएगी. If you have to find the instantaneous velocity at any time, उसके लिए हमें x coordinate और y coordinate पता होना चाहिए as a function of time so that we can calculate its rate of change. मेथड सेम है, डिफरेंस क्या हो गया, बस हमें दो कंपोनेंट को अलग अलग करके करना पड़ेगा. पहले हम सिर्फ dx by dt कर लेते थे या डेल्टा x by डेल्टा t कर लेते थे, which was the velocity, instantaneous velocity or average velocity along one particular direction. Here it is having two direction because body is moving in a plane, so two component will be changing. हम दोनों में करके और दोनों को I plus j या j plus k whatever plane it is we will represent. Instantaneous velocity of any particle when it is moving along a plane. Instantaneous velocity will be rate of change of instantaneous velocity in position vector. So this will be equal to dr by dt. R is xi plus yj plus zk. So when we differentiate, method is same. Average के लिए final minus initial divided by total time करते हैं. Instantaneous के लिए उसको differentiate करते हैं. Since r is xi plus yj, d by dt of x times I cap plus y times j cap, open it, dx by dt I cap plus dy by dt times j cap. Dx by dt we write as x component of velocity, so v is equal to vx I cap plus vy times j cap. X component of velocity के लिए हम x coordinate को differentiate करेंगे. This is the x component of velocity. Y component को differentiate करेंगे, then we get y direction velocity. So velocity vector is vxi plus vyj. अगर हमें speed निकालनी है तो हम करेंगे इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड फाइंड.
इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड इंस्टेंटेनियस स्पीड होता है, लेकिन एवरेज वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड एवरेज स्पीड नहीं होगा. Correct. Average speed is not the magnitude of average velocity, but instantaneous speed is the instantaneous speed is magnitude of instantaneous velocity. Say the velocity आ गई at time t. जब हम differentiate करते हैं तो हमें instantaneous velocity मिलती है, means at any particular instant of time. To calculate the speed at that instant, we have to calculate the velocity magnitude. Speed at time t will be root of vx square plus vy square. अगर z component होता तो plus bz square भी करता. Likewise, if we have velocity vector, हम velocity vector से average acceleration और instantaneous acceleration calculate कर सकते हैं. Rate of change of position vector will be velocity, displacement vector is velocity, rate of change of velocity vector will be acceleration. Next is acceleration when a body is moving in two-dimensional plane. Average acceleration will be again the final velocity minus initial velocity divided by the time taken. Final velocity v2, initial velocity v1 divided by time taken. Delta v by delta t. और ये v2 और v1 अलग अलग डायरेक्शन में हो सकते हैं, एक x में एक y में किसी भी डायरेक्शन में. तो v2 माइनस v1 कैसे कैलकुलेट करेंगे? या तो हम i j k से करेंगे या फिर हम उनके लिए वेक्टर ट्रायंगल या पैरेललोग्राम बनाएंगे. We cannot directly subtract. We'll have to either write I J K or we have to make the vector triangle or parallelogram to calculate the acceleration change in velocity. Instantaneous acceleration will be again rate of change of velocity. Instantaneous acceleration is rate of change of velocity, which is dv by dt. और वेलोसिटी को हमने अभी पीछे कैलकुलेट किया था, जब x में डिफरेंशिएट करेंगे तो वो आ जाएगी x डायरेक्शन की वेलोसिटी, सो इट विल बी dvx by dt times I cap plus dvy by dt times j cap. A is ax I cap plus ay j cap and then it will be एक्सप्रेशन कैलकुलेट करने के लिए हम इसका मैग्नीट्यूड कैलकुलेट करेंगे, which will be root of x square plus ay square. Acceleration magnitude will be root of ax square plus ay square. This will be the magnitude of the acceleration. So same method, only the everything we have to present in the vector form. X component के लिए dvx by dt कर रहे हैं. अगर all these equations are exactly similar to the motion in 1D. वहां पर हम बस x coordinate लेते थे and now here we are using it. अगर ये वेरिएबल है तो डिफरेंशिएट करके कैलकुलेट करेंगे या फिर इंटीग्रेट करके कैलकुलेट करेंगे. If suppose body is moving in a plane but acceleration is constant, acceleration is not changing, but acceleration की direction, it is also in two direction, like two dimension, like northeast or maybe at some angle. If a body is moving in a plane where the acceleration is two dimensional,
but it is constant. Equation of motion with constant acceleration. जैसे acceleration vector 2i plus 3j is a constant acceleration. Equation of motion with constant acceleration vector. पहली इक्वेशन थी v is equal to u plus at. First equation is v vector is u vector plus a times t. अब इसमें u में भी कुछ i plus j हो सकता है. Initial velocity was 2i plus 3j. Acceleration is 4i plus 5j. Find the velocity after 10 seconds. So we will calculate the velocity by using all that vi plus u 3i plus uj plus 10 times. हम इसमें u की वेलोसिटी में भी दोनों कंपोनेंट लिख लेंगे ij के फॉर्म में और y की वेलोसिटी में भी पुट कर देंगे in terms of I and j. So when we solve it हमें एक फाइनल वेक्टर मिल जाएगा और उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड that is the final velocity. Similarly displacement vector which we write as delta r. Displacement vector will also be ut plus half at square, where u and a has to be written as the overall velocity components in terms of I, j, and third one, v square is equal to u square plus 2a dot delta r vector. These three equations can be written for equation of motion in a plane with constant acceleration. When acceleration is constant, all these three equations can be applied exactly similar. Done. So theory wise, it is the same thing. Nothing has changed. But question when we calculate, then we have to apply. We'll have to apply the vector knowledge जो भी हमने पढ़ा है. So I'm taking few questions on this same concept using the vector approach. जैसे suppose the position coordinate of any particle is given as is at a time t. If a particle is moving, position coordinate at time t is given as x is equal to 2t square, y is equal to t cube. Y is equal to t cube. It's moving in a plane. Calculate velocity and acceleration at time t is equal to 3 seconds. Calculate velocity and acceleration at time t is equal to 3 seconds. X is given, y is given, so we can write the position vector as xi plus yj. ये हमें किसी एक इंस्टेंट पे कैलकुलेट करना है. दैट मींस वी हैव टू डिफरेंशिएट करने के लिए पहले पोजीशन वेक्टर निकालना है. पोजीशन वेक्टर ऑफ दिस पार्टिकल एट टाइम t, position vector is x times I cap plus y times j cap. 2t square I cap plus t cube times j cap, that is the position vector. Done. Position vector is बेटा समझ आ रहा है? अर्नव शर्मा, अर्नव अर्नव हो गया. अच्छा अर्नव शर्मा है नहीं क्लास में. वेरी गुड. आदित्य, आयुष, Yes, sir. समझ में आ रहा है बेटा सब? Yes, sir. ओके. सॉल्व करके बताओ फिर इसका क्या होगा आंसर.
Solve this, calculate the value, everyone. Find the velocity as well as acceleration at time t is equal to 3 seconds. Yes, solve. What is the velocity, Radhika? What is the velocity coming out to be? Radhika? R is equal to xi plus yj. So it becomes 2t square I cap. क्या किसी ने सॉल्व किया ये 2t square I cap plus t cube टाइम j cap. क्या आ रहा है आंसर आयुष वेलोसिटी के लिए? सर कर रहा हूँ एक Arnav Daryani, what is your answer? Arnav? Sir, I'm doing. Anyone got the answer? Divyani? So is it 12y plus 27j? What velocity? So velocity. To differentiate, that become 4t I cap plus 3t square times j cap. So put t is equal to 3. Velocity is 12 I cap plus 27 j cap. But हमें इसका magnitude निकालना होगा अगर that will be root of 12 square plus 27 square. Acceleration के लिए we'll differentiate the velocity vector again. Acceleration becomes dv by dt and which will be 4 I cap. Velocity vector को फिर से differentiate कर देंगे तो 4t का 4 हो गया और 3t square का 6t times j cap. Again put time t is equal to 3 seconds. This will be 4i plus 18 times j cap. The acceleration magnitude is root of 4 square plus 18 square. So this is like the normal velocity and differentiation. Differentiate position, we get velocity. Differentiate velocity, we get acceleration. अगर average निकालना हो तो हम final minus initial करेंगे with the help of the vector approach. Vector approach means या तो हमें triangle law और parallelogram law use करना होगा if ijk is not given. Otherwise, we'll have to write the vector in terms of I and j component. Right? Okay. All of them. Please check. Please check them.
right? ठीक है, so ऐसे हम acceleration velocity we can calculate with the help of ijk or with the help of rectangle triangle method. So example like if a car is moving towards east with a velocity of 30 meters per second, a car moves towards east with a speed of 30 meters per second and it takes turn towards north and it turns towards north in 10 seconds and moves with 40 meters per second. And it starts moving with 40 meters per second. Find the average acceleration at the turn. Find the average acceleration at the turn. So initially it is going towards east, that is V1, and then it has turned towards the north, that is V2. We have to calculate average acceleration, and average acceleration is change in velocity divided by time taken. अब यहाँ पर हम इसको 30, 40 minus 30 नहीं कर सकते. We have to calculate this vector, and that vector is V2 minus V1 divided by total time taken. So V2 minus V1 vector कैसे पता करेंगे? किसी भी triangle में when we join head to head, that gives difference of the vector. So the head of V1 to head of V2 is V2 minus V1. Apply the Pythagoras theorem. ये 30 है और ये 40 है. So V2 minus V1 का जो magnitude होगा, that will be root of V1 square plus V2 square. Average acceleration will be root of V1 square plus V2 square magnitude wise divided by time taken. So root of 30 square plus 40 square divided by time taken is 10. 30 और 40 का root करेंगे तो 50 आ जाएगा. 50 divided by 10 will be 5. So average acceleration will be 5 meter per second square. That is for magnitude. But when we have to calculate the direction will be along the V2 minus V1 और वो हम calculate करेंगे in terms of this angle. Average acceleration is in the same direction as the change in velocity. Since it is a vector quantity, तो magnitude के साथ साथ direction भी बतानी पड़ेगी. Alpha, tan alpha is perpendicular upon base 40 by 30, which is 4 by 3. Alpha comes out 53 degree. So the average acceleration is 53 degree north of west. Magnitude के लिए we use that triangle. We use the triangle approach to calculate the difference of the two vectors, and change in velocity divided by time taken will be the expression. Right? Okay. So next class we will see the relative motion in 2 dimension by using the similar approach. If one body is moving, another body is observing that, it will be the final velocity minus initial velocity. Okay. Sure. So we'll continue from here next class. The relative motion in 2 dimension. This part only some questions we will do with the help of DPP in the Friday class. So questions are similar to that of 1 dimension, only approach is slightly changed. या तो हम IJK करेंगे or we will use the triangle law or parallelogram. Okay, thank you. To continue on Friday's class with the questions on this. Till then, you can solve SL Arora exercise 1 and 2 from the motion in plane, all the vector exercises and the motion in plane exercise also. Okay. Thank you. Bye bye. Thank you, sir.